Hai semuanya, selamat datang di Fujudan Channel Tempat kita akan membahas preview dari drama Bial terbaru Dan di video kali ini, Bial yang akan kita bahas adalah Playboy episode 3 Yang akan tayang minggu depan Tina, Sung, dan Jam akhirnya sudah berhasil mendekati Zoe, First, dan Porsche dengan cara mereka masing-masing. Namun, mereka memiliki tujuan yang sama, yaitu untuk mendapat keuntungan dari anak-anak kaya itu. Sung berpura-pura tertarik pada First secara serius dan pelan-pelan meminta barang-barang mewah dari First. Tina terus menggoda Zoe untuk berhubungan intim dengannya, tapi dia terus ditolak. Sedangkan Jam dia malah harus melayani Porsche karena rahasianya terbongkar. Anak-anak kaya itu belum tahu bahwa mereka sedang berhadapan dengan orang yang berbahaya, sampai akhirnya First diculik oleh Sung. Dia akan meminta uang tebusan pada ayah First dengan mengancamnya menggunakan video saat mereka berhubungan intim. Sejak siang hari, First tidak bisa dihubungi oleh siapapun. Jadi, malam itu Zoe, Kapten Porsche, dan Non langsung bergegas untuk mencari First. Mereka khawatir First akan menghilang seperti Nan, tapi kemungkinan besar malam itu mereka masih belum berhasil menemukan First. Tapi untungnya, sebelum diculik, First sempat menjatuhkan ponselnya di tempat parkir, jadi setidaknya mereka bisa menemukan petunjuk keberadaan First. Selain itu, ada kemungkinan Zoe akan menceritakan masalah ini pada Tina, dan Tina sudah curiga dengan Sung, teman baiknya. Sepertinya First akan diculik beberapa hari, dan Sung sudah berhasil mengancam ayah First untuk memberikan uang tebusan. Tapi kemungkinan lainnya, First akan dengan cepat ditemukan karena terlihat di preview, mereka semua sedang berkumpul dan minum bersama. Kejadian ini membuat teman-teman First khawatir, namun ada kemungkinan dengan kejadian ini, Non bisa menemukan puzzle lagi untuk menemukan Nan. Terlihat di preview, Non akhirnya mendapatkan laptop milik Nan. Dia berhasil membuka laptop tersebut dan melihat isi dalamnya. Awalnya, dia masih belum bisa menemukan apa-apa karena penyimpanan laptopnya terlalu penuh. Tapi setelah menghapus beberapa file, dia menemukan sesuatu. Non memang tahu. Nan bisa saja menghilang karena terlibat dalam suatu hal yang gelap, yaitu dalam dunia malam. Namun, dia sangat terkejut saat melihat isi laptop Nan. Dalam laptopnya terdapat beberapa video saat Nan berhubungan intim dengan seorang pria dengan cara yang agak kasar. Lawan seksnya mencekik Nan dan hampir menusuknya dengan pisau. Nan sangat khawatir dengan keselamatan kembarannya. Tapi akhirnya melalui penemuan kali ini, Non bisa tahu siapa kemungkinan orang yang terakhir bersama Nan. Dia juga curiga Nan telah berhutang pada orang ini. Oke okay guys, sekian preview yang mungkin akan terjadi di episode selanjutnya. Video ini hanya berupa prediksi, jadi bisa saja ada perbedaan dengan cerita aslinya ya. Kalau kalian penggemar BL juga seperti aku, jangan lupa subscribe channel ini untuk terus update BL terbaru. Thank you so much for watching!